Athula thula nhliziyo, pholisa amanxeba lisalutho, uhambo uvikela umoya wami. Mama wahamba ngisayingane, ngisamncane, nga-understandi nakuba bekhona abazali abangikhulisa, kodwa isikhala sakhe asipheli. Mama wami, ngicela ubuye, ngicela uvele noma ngabe ngephupho ngenani. Ngifuna ukuthi mama wami nami njengezinye ingane, funa ubona ikusasa lami nami. Mama, becela ulalele nembhalo yami wemama wami, hope uyalibona lekhono lami. Ayi, ngicela uvele nami ngephupho. Ayi, mina mangikubonile yobe kuphelile. Bekuhlabelela intombi kayise ngesikhathi bevakashela ethuneni likanini. Lashona ilanga, inkomo ifasiwe, engekho noyedwa ufisa ukuqala inkulumo, bonke besidindi silile. Ngisho indodana kamufi uSiyabonga naye ubethihle esikanandi. Kuthe ngesikade uSiyabonga wabesebuyela phambili kwethuna likanini. Wathi, "Madodana nani madodakazi ami, bodadewethu nani bashana bami, niyabona kulawa amaliba kuleli ntombi endala eyazala mina. Uma ninyathela, ninyathele ngokucophelela. Uma ninyathela budlabha, kuba buhlungu kumina, kuba ngathi ninyathela mina. Umama ongizalayo lo kuyeka ukuthi usathwala umhlaba ngesifuba, kasana kukhuluma nembuso enginayo, kasana kuyiphendula. Ngiyazi ukuthi angivamisile ukukhuluma ngaye, kodwa iqiniso lithi ngiyamkhumbula. Nako ukuthi ngiyamkhumbula, sengimane ngiyasho nje. Ungamkhumbula kanjani umuntu owakushiya usemncane, kwayi wena usafunda ukukhuluma? Ma, angikubeka icala ntombi endala, ukuthi nje ngiyakudinga kulo mhlaba. Usuyolala kahle ma." Ukubona ithuna lakhe sathi kwaleza zindlu zodaka vele kushabalalise naleli lincane ithembe bese ngisele nalo, ngabe ngisakubona ukukhanya. Naleli khandlela ebengiphahla ngalo selivuthe laze laphela, kuthi akasimuka nomoya luthi izinto ukulunga. Senginikele kwaze kwaphela amasenti kuzama ukuvula amaphupho, kunaloko ngivele ngiqoshe ubusuku bonke ngikukhumbula imihla nezolo. Ma, ithuna lomfana lisecaleni kwendlela, kodwa bengicela mangabe ithuna lomfana lisecaleni kwendlela, ngale kwendlela makube yithuna, mase kuthi ngapha kwendlela kube yimina ney'ngane zasekhaya, wena ube phakathi. Ma, mina ney'ngane zasekhaya masihlukaniswe ukufa kuphela nje. Ma, naba nontomkayise sebezele bagona abashana kwena kabangabazukulu. Ngixolise nje ukuthi angibabikakhe ephepheni. Ma, njengoba ubabona bonke laba bantu bezungeza ithuna lakho, bonke laba bantu mababheke mina, mina-ke ngibheke wena. Ma, ngisacela ukuthi ungikhanyisele indlela, kumnyama. Ma wami, ngisacela ukuthi ungiqinise ngikwazi ukuthi ngihole lo mndeni. Kube sekusuka umuntu omkayise naye ofika ethuneni likanini esesithihle isililo, wathi, "Ma, ngibonga ukuthi waba indlovukazi kumina, wafana nendlovu, wangasindwa kumboko wakho. Ngibonga ukuthi awungushulanga, wangizala, wangifaka ngaphansi kwamaphiko akho, wangibeka entendeni esandla sakho ungaphoqwanga. Ma, ngibonga ukuthi ubuka nami uvuka, ukaze wangilahlela izandla noma ngesinye isikhathi ngiphume endleleni ngiphaphalaza. Ubudela konke ngami inqobo mina mangizothola imfudumalo kanye nentokomalo. Ma, ngibonga ukuthi wanginikeza uthando lomzali, wangikhulisa ngenhlonipho, wangifundisa nangendlela yokuphila. Ngibonga ukuthi ubile ubaba, waba umama kumina, nako ubaba bengasekho eselulele kobandayo. Ma, uyiqhawekazi lami, uyindlovukazi yami. Mhlazane ngithola amandla ngizokwakhela umuzi wakho. Ma wami, ma, ngiyaxolisa ukuthi ngaqala ngokugcinwa ngakho. Ngiyaxolisa ukuthi ngaqala ngokugona umzukulu esikhundleni sokuthi ngigone iziqu. Ngiyaxolisa ukuthi angilandelanga amaphupho ami, ngalandela abafana, utshwala kanye nezinto zomhlaba. Ma, kube sekusukuma intombazanana engumagcini, yakhula unini engasekho nje nhlobo, yathi, "Ma, nami bengifisa ukuxolisa njengosisitombi kayise, kodwa ngazi ngizoxolisa kanjani usulele ngomhlane, mhlawumbe uyakucindezela inhlabathi. Ngizoxolisa kanjani kumuntu engingamazi? Inkinga wangishiya ngisemncane, ubanga usabheka nasemuva, ubanga usabuya nangephupho. Ngizoxolisa kanjani kumuntu engingamazi? Uthandani, ujabula makunjani? Mina-ke ngimcika mase ngenzani? Ma, isimningi le minyaka wahamba, ngeke kube kade angikonanga. Ma, usunabazukulu, angazi noma uyakuthanda lokho, kodwa abakwazi kancane bathi lona mdala uyafana nawe. Ma, impi." Impilo yaqala yasithathela abazali, salala ngenxeba noma kubuhlungu, sathula ngoba akukho esasizokusho. Sake sathenjiswa impilo emtoti, kwathiwa uma sesikoleni impilo izoba ngcono, kepha namhlanje sijikana lize lesishoni la. Futhi thina sesiyabikela uma liphuma ilanga, ngoba lisuke lifuna ukusiveza obala thina esingenabani. Ngapha sibangwa siyidalwa, sisazi singabangabani, iziphandla singazifakanga kanti asigezwanga namathutha amnyama. Impilo yami igcwele ama-suicidal thoughts, anxiety kanye ne-depression. Utshwala kuphela ngibona ngathi bungangikhipha, kanti buyangifaka kule fishifishi, ngoba iyavuka eminye imizi angazi ekhaya konakala. Baphumelela ontanga pho kumina kwalapha, noma sesishintsha imithandazo kathathu ngelanga, sivukelwa izitha sazi kubangwana. Uma kuthiwa umthakathi uyozawuchitha, kanti wayekade ugayele bani kakusenani. Ngelinye ilanga ubaba noma bayophenduka ethuneni bangiphele. Kukhona abawuthi ngithwele behloni nembezo ukuthi bebengibukele ngiswele. Abanye sebangikhanda ngamatshe, bangixoba noma sengilele phansi, ngicela ushwele. Mhlazana ubaba noma baphenduka ethuneni bangibheka, akekho uyakumela nalo likusasa kunokuzakhela lona engqondweni into besekuphumelele. Amatshe, amafindo namanqele enyathi engiboshela wona, ngelinye ilanga ayozakhululeke nami ngikhululeke, ngiyeke ukuphila impilo yami ngokwesaba ukuthi uma ngiphumela emnyango ubani ozongijaja, ubani ozongidubula, ubani ozongigwaza. Ayabe sesisukela amathuza amnyama sekukhanya. Ngelinye ilanga ubaba noma bayophenduka ethuneni bangibheke, mhlawumbe nami ngiyobe sengithola umuntu ozongithanda, ngiyeke ulokhana ngihleka ngedwa, ngimamatha kubala, ngoba ngala koncobo lami kunezibazi, kunamabala. Ngelinye ilanga ubaba noma bayophenduka ethuneni bangibheke, kube sekusukuma usamukela isimo. Wakhuluma sakuthandaza kwangathi uyibheke ngqo imvana ezicafini zamehlo, wathi, "Thixo mdali wezulu nomhlaba, namhlanje angizange ukuzocela lutho kuwe, kodwa ngizobonga. Ngibonga ukuthi wangidala ngaba nomusa, ngabasiza engikhona ukubasiza, yize noma ngesinye isikhathi umlungise ezithela isisimo. Ngibonga ukuthi empilweni ngike ngawa, ngavuka, ngazithatha, ngangaphelela emhlabathini, ngavuka, ngacela ephuzini, ngaqhubeka nohambo. Endleleni ngihlangana nezinto ezibuhlungu ezivula isilonda ngaphakathi kumina, namanje kusabuhlungu, kodwa ngibonga ukuthi ngikwazile ukuphila nabo ubuhlungu, noma kubuhlungu, ngiqhubeke ngiye phambili. Ngibonga ukuthi wangidala ngabi lo muntu enguwuye, ngafunda ukuzamukela, ngafunda ukwamukela isimo sasekhaya, ngaze ngafika la ngikhona. Ngibonga ukuthi ngakwazi ukuphila noma ubaba noma asebelele kwabandawo bethola umhlaba ngesifuba. Ngibonga ukuthi ngakwazi ukuphila noma sengasekho umuntu engangingacela kuyena, ngingumtshingo ubethwe ubani. Thixo mdala wezulu nomhlaba, namhlanje bengingazange uzocela lutho kuwe, kodwa bengizobonga.